Keimah hi ralkap a uar ngaimi ka si. Ralkap uar ngaimi ka si. 80 le kum nga lio ah khan a loh tin bu in ralkap ah ka rak lut dengmang te. Kum 17 ka vun tlin hrawng hrang te ah hin a loh tin bu luh khawh si an ti. Mah cun ka unau pa pakhat nih a loh tin bu kan lut lai a rak ka ti i ka nu ka rak chimh i ka nu nih a rak ka thlauh, rak ka thlauh hlah seh law bo thum hrawng tal cu ka si hnga. Kawl ralkap bo thum ka si hnga. Ka rak cian bak hnga. Kei cu a phiat bak mi zong ka si. Ka duh taktak mi cu ramdang i Laimi phun ca a nun ai pemi pasal hi ka upat bak hna. Ka uar taktak si. Keimah hi ramdang a rak um ning law Laimi tampi hi kan dinhter hna hnga. Kan dinhter hna hnga ti cu ka chim duhmi nan theih ko lai dah tiah ka ruah. Ramdang a rak um ning law Laimi tampi hi kan rak dinhter hna hnga. Zeicahtiah cun Laimi cu tesa kan ngei lo taktak. Laimi tluk in tesa a ngei lomi hi miphun an tlawm te lai dah tiah ka ruah. Lai holh a thiam lomi nih Lai pawl kan i an kawl i nan theithiam ding. Lai holh a thiam lomi group nih Lai Lai pa kan i kha Laimi lakah an dawi i fawi tein an hmuh lengmang hna. Zeiruang dah an hmuh hna ti cun Lai kan e kha Laimi pawl nih nan chimh hna lengmang caah holh a thiam lomi Lai holh a thiam lomi nih Lai tlangval kan e kha an dawi an hawng an tlaih lengmang hna. Poi taktak si. Cu tluk i tesa a ngei lomi kan si caah kan pianthar hnu zong ah hin tesa na ngei lo nak si. Ramcai tesa ngei lomi cu Pathian dawtnak na hngalh hnu zongah lung ah tesa na ngei lai lo. Na phawng pian lengmang ko lai. Zu na hmu ah zu ah na tlu lai. Zu thawl khat men ah le orzung khat ah na tlu zungzal ko lai. Tesa a ngei lomi piangthar pawl a poi taktak si. Nangmah ruangah Pathian pennak hi Satan pennak nih pangken bak ah a ben le tu hi Pathian pennak hi a chan lo ning a mak taktak si. Vawlei cung ki tili ah Pathian pennak hi ai dip thluahmah. Cu ahcun Muslim tlangval le nungak pawl cu tesa an ngei taktak si. Muslim kong study tuah hmanh u. Muslim biaknak chung thazaang lak ding tam tuk um. An zumhnak kha vai lak ding ka timi si lo. Tesa an ngeih ning kong hi study va tuah ve hnu. Annih chan ral ṭha kho taktak si. Zumhnak ah tesa ngeih ning, an biakmi le an zumhmi kong an fel khawh ning. Vanlawng kawrong kip ah Muslim thlacamnak khan um dih cu keimah nak nan hngalh dih. Khoika dah Khrihfa thlacamnak khan khoika lei in kun ta dah nan hmuh? Muslim siang an kai si ahcun an dining hall zong ṭha tein tuahpiak an hau. An rawl chumhnak zong a dang tein tuah hau. Keimah nak nan hngalh deuh. An zunpi zunnak zong a dang tein chiahpiak si. Cucu keimah nak nan hngalh deuh mi si. Zeidah cucu ka vun pial tak te cun Muslim cu siang an kai ah an zumhnak kha sianginn ah an i kalpi, vanlawng an i cit ah vanlawng ah an i kalpi, an kalnak kip ah an zumhnak an dirpi ti kha langhter ka duhmi si. Nannih cu biakinn chungah cun nan piangthar nain hau leng nan chuak i company ah cun na hawipa nih a tuahmi na tuah dih cikcek. Zeihmanh na ṭhu lo. Biakinn na rat lio suimilam pahnih te hi hla na va sa phukphak ka si. Leng na chuah cun zeihmanh na ṭhu lo. Kan nun ah hin zohchunh awk kan tlaknak hi a tlawm taktak ti ka ruah hin ka lung hi a fak taktak si. Ka lung a fak tak. Khrihfa kan hmuh hna ka i. Atu khua ka ruahmi cu zumtu kan hmuh hna hin keimah thawngṭha chimtu pa hi ka i kan vuai tuk hna. Nanmah kha cu a Khrihfa kong hlat le zoh ah hin kan i tuk. Keimah zong nan ka zoh ah hin nan ka i men lai tiah ka ruah. Keimah zong kan zoh hna kan i tuk ve hna. Zeicahdah kan i hna cun tesa kan ngeih lo ning, zumh awk kan tlak lo ning, zohchunh awk kan tlak lo ning hi kan i i cio cio. A poi taktak si.